Oye, espera, esto es para ti que hoy necesitas una palabra que abrace. Bienvenidos a Capsulitas del Alma. Dios mío, cuando me siento perdida, recuérdame que fui creada con un propósito divino. No soy casualidad, estoy aquí por algo. Guíame. Amén. Y como el alma también aprende con historias, escucha esto. Una semilla cayó en tierra seca, pasaron días sin lluvia, pero en lo profundo sus raíces crecían, y cuando llegó el momento brotó con fuerza, porque nunca dejó de crecer, de creer que había sido sembrada con intención. Este pequeño cuento nos deja como enseñanza que, aunque a veces no veamos frutos, el alma ya está echando raíces. Tu propósito no ha sido desapercibido, solo está madurando en silencio. Tarea del día. Haz algo que te acerque a tu propósito. Escribe una idea, habla de tu sueño, ora por esa meta y repite: fui sembrada por Dios y floreceré. Nos vemos en la próxima capsulita. Comparte si te habló al alma.